horas ma dihita saluhutna. Say Tuhan ma mangalehod damena dihita saluhut. Tatangihon ma barita nauli ni Jesus Kristus na pinatomu-tomu ni nabadia Johannes. Hehedo sadahalak na sinuru ni debata si Johannes do goarna. Sitidangi do ibana ubahen naro. Asa dihatidak kon panodangi. Anggiat gabe porsea saluhut na marhite sian ibana. Dang apala ibana panodangi. Na makatidak kon panodangi do tahe. Disuruh akka Jahudi sian huta Jerusalem ma akka malim dohot halak lepi manukus si Johannes. Ay ise doho gabi omma dihatidakkon. Ay di parhatopot do dang di porso di dokdo dang au Kristusi. Gabi disukun na si damay bana atong ise doho. Si Elia do ulaning jadi di dokma. Dang iyaw panurirangi doho dungi dialusi dang dungi ninna nasida ma maddo ibana atong ise doho asa haalusan hami akkana marsuru hami aha dodohonommu taringo tuho dungi ninna ma suara ni nama jow-jow di halongona doaw patigor hamuma dalan ni Tuhan songon naung ni do ni panurirang Jesaya. Siap parise do akana sinurui jadi do nasidama manukuni bana. Buasa madidi hoko somanang Kristus ho somanang si Elia manang panurirangi. Gabe dido si Johannes ma mangalusi nasida. Ya au ai dohu didihon. Alay nung nga jongjong di tonga-tonga muna ibana naso tinadda munay. Ibana do narosia pudikku nahurang tamadu au makarhari tali ni sipatuna. Di Betania do imasa di ipar ni ay Jordan ay disido madidihon si Johannes. Songoni matolhas ni barita nauli. Dongan na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Diobas sa darion, ditogihod do hita laho mangarimangi, ipola ni ulaon, manang tohonan na pinatudo ni nabadia Johannes padidi. Jongjong do si Johannes songosada suruan ni Tuhan, laho mamaritahon tuluhut jolma. Naing ro nama Tuhani. Alani asa diparadi dalan na pitor dohot luhut na hobbartusi. Alani diguari do si Johannes panidangi di haroro ni Kristus. Alay tung pesongoni masay gudang do jolma na sukusukun. Apalai sedo tutu si Johannes o. Gudang siyan nasida mangaripu ati ibana do Kristusi. Pola do saha dirimangi jolma itu si. Siala di ida nasida si Johannes madidi. Niyan nung ngatakas molo ulaw madidi dohot aik ulaw ni jolma doi. Molo Kristusido ima na madidihot to di porbadia. Atong ahama ipola ni padidio doho aihi. Di patolhas si Johannes do tuhita ipola ni padidion ni aik. Ima hamubaon.
asa tadap Kristus di Israel doho tuhi tape. Alani i akadamang dainang haang ginang pinaribot. Paya sodiri marhite padidion niaek, ima gabebona ni padidion di bagasan to di porbadia. Alani ido ikot tamado hita marhamu baun. Huhut patadapon Kristus diripe-ripe tabi. Asa saut ma songon hata ni si Johannes. Parsidohot hita di pesta haroan bolun ni Kristusi. Amin.